Ndiyitishala yaseMbodleni Senior Secondary School. Nditisha life sciences and physical sciences as well. So into eyandenza ndenze le experiment, ndanibona into yoba abantwana bayagula at the same time la sanitizer esetyenziswa phayana igcwele ugwebu kakhulu. So ndiyibona into yoba kwa i-dilutions zayo azikho enough. So ndenza i-experiment trying to check into yoba does it have enough alcohol content now. So I found out that it doesn't have enough alcohol content. Kubaluleke kakhulu because it gives them exposure in understanding the sciences. At the same time, like experiment yababonisa on how to help others and how to save the country as well. Mna ke ndenze i-BSc both in microbiology and biochemistry. I-qualifications zam ke ndifunde i-BSc up to i-masters level, then xa ndifika kwi-PhD ndayenza for the period of 2 years only, ndangaqhubekeki because of personal matters. Ewe ndinazo injongo zoyigqibezela only if I can get back to a place where ndizawukwazi ukufunda kakuhle khona, but le ndawo endikuyo okwangoku it doesn't allow me to continue with my PhD. Guess it is Lubizo because I've been to interviews kwi-career yam except teaching, but I saw that abantwana bayandidinga more than into yoba ndizawuhlala kwi-lab.